Les grenouilles de verre sont si translucides que l'on peut voir battre leurs organes internes à travers leur peau, un spectacle fascinant et presque surnaturel. Ces étonnantes créatures, habitant principalement les forêts tropicales d'Amérique centrale et du Sud, possèdent une peau fine comme du verre, dévoilant un balai naturel de cœur palpitant et de poumons en mouvement. Imaginez une créature si délicate que la frontière entre son monde intérieur et extérieur semble s'effacer. Leur apparence unique n'est pas seulement un tour de magie visuelle, mais aussi une stratégie de survie, leur permettant de se fondre dans leur environnement et d'échapper à la vue des prédateurs. La prochaine fois que vous passerez par un ruisseau tropical, ouvrez l'œil. Vous pourriez être témoin de l'incroyable transparence de ces petites merveilles de la nature.